Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí, ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor. Dios nos permite su palabra mediante el siervo y así podemos avanzar y seguir adelante. Solo por la palabra, solo porque Jesucristo ha muerto por nuestros pecados. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí, vendrá por mí. descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Para morir por mí. Él ha muerto por nosotros, ¿no? En vez de que nosotros muramos. La palabra dice, ¿no? La paga del pecado es muerte, ¿no? Y Él se cargó el pecado de todos nosotros y lo llevó hasta la cruz y murió por nuestros pecados. Pero al tercer día resucitó para darnos la vida eterna, para creer en la obra que Él ha hecho. Y de esa manera nosotros podemos decir ahora, ¿no? Que somos justos, santos y perfectos, solamente por la obra que Jesucristo ha hecho. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 97. Himno 97. Por gracia es la victoria. Conquista ahora, conquista siempre, mi Dios, mi Rey, con poder. Él nos lidera en toda lucha, con Él, con firmemente avanzando con amargura de Dios, gritando el nombre de Cristo, victoriosos líderes. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Rey omnisciente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanza vamos marchando los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey, Él es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Del universo creador es Él, venciendo junto a Cristo, vencemos a Satanás y sus huestes. Después de lucha terrible, descanso eterno vendrá. Todos los que en Él creen, el Señor les guiará. No por ser fuertes batallaremos, en nosotros no hay poder. Por gracia es la victoria, nada nos puede vencer. Sí. Por gracia es la victoria, dice, ¿no? Rey omnipotente, Rey de victoria, conquista con gran poder. Con alabanzas vamos marchando los soldados de la cruz. El Señor nuestro Santo Rey es nuestra salvación. Victoria eterna tendremos solo con nuestro Señor. Amén, ¿no? En Él está la victoria, en Él está el triunfo, ¿no? Solo unidos a Él podemos seguir adelante. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 101. Himno 101. Necesito a Jesús. Necesito tan solo a Jesús, un amigo preciado para mí. En el mundo nadie lo iguala. Cargo todas mis aflicciones, Jesucristo. Necesito, necesito. Necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es mi guía en todo camino. Y delante de mis enemigos, lucha por mí en la batalla Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Necesito tan solo a Jesús, es la verdad ante el pecado. Por el vivo no hay gracia mayor, con su poder la salvación de Jesucristo. Necesito, necesito a Jesús cada día. Bajo el brillante sol o en dura tormenta, en cada día me guía solo Cristo. Solo necesitamos de Jesucristo, ¿no? Para que Él pueda avanzar, ¿no? En la victoria, victoria tras victoria. Él está presente en cualquier situación. Solamente por Él podemos avanzar y seguir adelante, ¿no? Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 106. Himno 106, Mi Dios y yo. Mi Dios y yo andamos libremente como amigos en pastos verdes. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. De la mano caminamos alegres, mi Dios y yo en peregrinación. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios y yo peregrinamos juntos, nada en el mundo nos separará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Aunque pasen los cielos y la tierra, la palabra de Dios no pasará. Mi Dios hace de lado mi pasado, pues preparó un futuro para mí. Cada sueño, aunque sea imposible, mi Dios hace que sea realidad. Mi Dios hace que sea realidad. ¿Cuántos sueños tenemos, no? De avanzar, de seguir adelante, de predicar su evangelio hacia las naciones. Él lo hace realidad, ¿no? Con su palabra, confiados en Él, en que Él va a hacer y Él va a llevar su evangelio hacia las naciones. Y nosotros somos su instrumento para avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114. No hay amigo como Cristo. No hay amigo como Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, estamos muy agradecidos, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia, escuchar la palabra, Señor, y también poder unir nuestro corazón y juntos, Señor, pedir por todas las situaciones, dificultades que hay dentro de la iglesia, Señor. También en la vida de los hermanos, Señor. Hay mucha situación muchas veces, Señor. Por eso queremos pedir su sabiduría, su misericordia, Señor. A través de su palabra queremos recibir la esperanza, Señor. Padre, por favor, denos su misericordia, Señor. Se viene el pastor, Señor, de Corea del Sur, que va a realizar actividades. Padre, permítanos hallar su gracia, su misericordia, poder buscar lugares para que esta actividad sea de mucho beneficio espiritual aquí a todos nuestros invitados especiales que participarán, Señor. Padre, gracias le damos en esta noche. Le pedimos una vez más, Señor, por su siervo pastor Andrés Lim, usted pueda cuidar, guardar su vida. Los siervos que están en diferentes partes de Bolivia y están ministrando, Señor. Gracias le damos, Señor, en esta noche. Oramos así. En el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos, ¿quién desea compartir su testimonio? ¿Quién desea expresar cómo Dios le ha permitido avanzar, cómo Dios le permite avanzar en este camino? Dios nos permite, ¿no?, las diferentes actividades dentro de la iglesia, las diferentes áreas. Yo veo, ¿no?, que cada hermano está conectándose con la iglesia. ¿Quién desea glorificar el nombre de Dios esta noche? Adelante, hermana. Voy a pedir también a los hermanos que están, por favor, en la parte de atrás, poder pasar aquí adelante. Hay mucho espacio. Buenas noches, hermanos. Hoy quiero testificar también, ¿no? En este tiempo, como algunos o muchos de los hermanos sabrán, yo tenía mucha dificultad, ¿no? Ante mi vista era, no quería yo aceptar, ¿no? Pero en un momento yo me preguntaba, ¿no? ¿Por qué Dios me permitía a mí esta dificultad, ¿no? Era una calumnia, y no solo a mí, sino a mi hijo y a mi esposo, a los tres, ¿no? Entonces, reconociendo, mirando, escuchando la palabra, yo podía entender, ¿no? Yo, mi vista miraba la dificultad nomás, ¿no? La gravedad de la dificultad, y no quería yo como aceptar, pero escuchando la palabra, Dios quería, ¿no?, que yo avance por la fe. Mi vista era muy diferente ante la palabra de Dios, ¿no? Yo miraba la situación y para mí era imposible avanzar, imposible, ¿no? Pero escuchando la palabra, así como un día pastor compartió, ¿no?, sobre Dios nos da la dificultad, decía, ¿no?, la situación para tener paciencia, ¿no? Y la paciencia para tener, ¿cómo decía? Prueba. Y la prueba para tener esperanza, ¿no? Entonces, Dios en este tiempo me enseñaba, ¿no?, a tener esperanza, mirar las cosas que no son como si fueran, ¿no? Yo miraba para mí porque según la parte contraria que mandaba los memoriales, todo lo aceptaba la fiscal, pero cuando yo mandaba mis memoriales, me negaba a mí, ¿no? Yo miraba y decía: "No, no voy a poder porque la justicia es corrupción", decía, "no, paga y le aceptan, a mí no me aceptan", decía. Pero mi hijo, teniendo la comunión con pastor, él me transmitía, me decía: "No, mami, esta dificultad para Dios no es nada", me decía. "Para Él es nada, entonces Él lo puede deshacer así". Mi hijo tenía más esperanza. Yo sufría, ¿no? Más por mirándole a él, qué va a pasar con mi hijo, él es joven, es viudo, se quedó con un hijo, así, ¿no? Eso me dolía mucho, pero él me decía, ¿no? "Mami, no, Dios está conmigo, Dios nunca me va a abandonar", decía, ¿no? Y muchas veces él secaba mis lágrimas. Al transmitirme yo quería, no, y se secaba mis lágrimas, ¿no? Pero hoy en día puedo ver de verdad, Dios nunca lo ha dejado a él. Siempre Dios ha tenido algo para que pueda sacarlo adelante, ¿no? Entonces yo puedo ver, ¿no? Él tenía, Dios este tiempo nos estaba dando a nosotros para vivir por esperanza, por fe. Yo me puedo dar cuenta que en mi vida de creencia me faltaba tener una vida de creencia, vivir por la fe, porque a los justos Dios nos manda a vivir por la fe, ya, ¿no? Después de haber nacido de nuevo, nosotros ya tenemos que vivir por la fe, ¿no? Aunque no son, pero tenemos que vivir la fe, aunque ante nuestros ojos está la situación, pero nosotros tenemos que avanzar por la fe. Yo podía entender, ah, este tiempo Dios me quiere enseñar a vivir por la fe, tengo que vivir con esperanza, porque yo solamente me quería hundir viendo la situación nomás, ¿no? Y hasta el día de hoy, el día miércoles era mi, ¿cómo se dice? La anterior semana ya, ¿no? Yo podía ver, ¿no? El investigador a mí me jugaba sucio, ¿no? Porque él tenía todas mis pruebas y me dice: "Adjuntalo todo y eso voy a hacer de nuevo", me decía, ¿no? Yo le dije: "Ya está bien", adjunté todo, pero en el momento de la verdad le dijo: "Ya está todo", le dijo. "Ya, pida un requerimiento, voy donde la fiscal, le pido, no, que venga el viernes, ya está todo". Le llamo, la fiscal dice que vaya y recoja el viernes. "No, tengo una mala noticia, estoy en el comando, pida otro investigador", así. Le voy, le digo a mi abogado: "Necesito", así me indica. "No, no, no, él tiene que hacer, no se puede ir sin dar su informe", así. Ya me quedo, pasan los días, pero había, pues, en mi corazón una desesperación. Nuevamente doy donde el abogado, le digo: "No, no está el investigador". Entonces me dice, voy donde la fiscal, me manda un memorial cambiando de investigador, pero la fiscal, al momento de ir a recoger las respuestas, le digo: "Necesito mis respuestas". Me pregunta: "¿Para qué quieres otro investigador? Si el investigador no ha renunciado, yo tengo que tener mi informe de que él no está, y además de que ya terminó el plazo". Terminó el plazo, es el miércoles, hasta el miércoles que esto se acaba para mí, ya sale la resolución. Yo ese momento miraba a todo lado, amistades, quienes me habían dicho: "¿Cómo estás? Abogados, fiscal", de todo, no había nadie. Estaba solita por el Ministerio Público por ahí. Dije: "¿Qué voy a hacer?". Yo veía ese día, no había nadie más que Dios. El investigador no había hecho mi desdoblamiento, no había hecho nada, no tenía nada. La parte contraria mandaba un memorial, como siempre le hacían caso en todos sus memoriales, ya decía, ¿no? La parte contraria: "De una vez impútesele, porque la señora o los señores están asustados, han admitido que ellos han entrado, han admitido ya esto, necesitan aquello". Yo dije: "Ya esta vez estamos con mi hijo los tres". Pero lo único que me daba: "Señor, nunca me has abandonado, sé que esta vez también no sé qué harás, por qué me permite". Ya perdí ese momento. "Si usted quiere esto para mí, está bien", le dije. Ya mi corazón se tranquilizó. Si Dios me permite estar donde tengo que estar, por algo injusto, y recordé, ¿no? Pastor también era procesado, Pastor Oxopar, en aquel tiempo injustamente, pero Dios nunca lo había abandonado. Dije: "Si a pastor lo han hecho así, ¿por qué no a mí? Con mayor razón a mí". Entonces, yo perdí el día viernes. Ya solamente esperaba, me quedaba lunes, martes, ¿qué día? Mi abogado me llama el día miércoles, me dice: "Vengan", o el jueves me dijo: "Vayan a recoger, vayan a notificarse, ya salió la resolución". la resolución de rechazo para la parte contraria. Cuando leo la resolución, lo que no ha hecho el investigador, había hecho la fiscal. Darse el lujo de escuchar el audio, darse el lujo de leer cada una de las cosas que había mandado, y ella respondía a todo eso, con todas mis pruebas. Y yo podía ver de verdad, Dios ya tenía preparado, yo solamente tenía que perder delante de Dios, ¿no? Aceptando que Dios me había permitido aquello. Hasta el día de hoy, ella tiene 5 días para objetar. No sé realmente cómo Dios estará haciendo. Hoy nuevamente volví a leer porque ellos mandaron un memorial. Ahí también nuevamente la fiscal les rechaza, ¿no? Porque, bueno, mi hijo tiene todas las pruebas de que no tiene nada que ver, pero a nosotros por allanadores entramos a su casa sin permiso. Entonces, hoy mi hijo me lee, me dice, siempre le hago revisar, ¿no? Por el sistema. ¿Qué dice José? Ah, mami, el día lunes ha respondido la fiscal indicando por los allanadores que no le ha dado lugar. Nuevamente, yo soy nulo en estas cosas de juicios, procesos, muchas cosas no entiendo, tengo que preguntar a uno, a otro, y bien me explica uno, bien otro, ya en sus términos me explica, no entiendo, pero hay alguien siempre que Dios me permite, me explica así claramente, ah, ya, ya, ahora sí, ellos habían como ampliado para nosotros, ya con mi hijo no puede, entonces con ellos así. Había hecho una ampliación para nosotros en el cual también la fiscal le niega, ¿no? Entonces yo puedo ver, ¿no? Dios me permite así pasar este tiempo, ¿no? Pero ¿para qué? Para vivir por esperanza nomás, para vivir por la fe. Aunque mis ojos mira otra cosa, ¿no? Yo tenía mi cara bien oscura y me preguntaba, ¿por qué siendo yo salva? Me miraba alrededor y decía, la señora no tiene a Dios, pero vive feliz, decía. Y yo, ¿por qué teniendo a Dios vivo así? Dios no quería que yo viva así, sino quiere que viva yo por la fe, aunque esté la situación así, pero quiere que viva por la fe, quiere que viva feliz. Yo siempre, alguna cosa, rápido he caído, pero Dios no quiere que yo viva así, quiere que empiece a vivir por la fe, ¿no? Lo que a los salvos dice, ¿no? A los recién nacidos, a los nacidos de nuevo, tenemos que vivir por la fe. Entonces, aunque esté la situación así, pero ver que Dios siempre está con nosotros y Dios siempre va a hacer las cosas por nosotros, así. Así yo quiero esta noche testificar, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias al testimonio. Y esta noche, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones, ¿sí? Vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Van a cantar dos alabanzas, el himno número 107 y el himno número 233. Una vez más, quiero invitar a todos los hermanos, por favor, aquí adelante hay bastante espacio, ¿sí? Pueden pasar acá. Y también pueden ir apagando sus celulares, esto para no causar interrupción durante la prédica. Juntos vamos a cantar. Amén, hermanos. Juntos, ¿sí? Por favor, ninguno se calle. Vamos a proyectar la letra y con un solo corazón. Sí, hermanos, Dios a través de las alabanzas va a abrir nuestro corazón porque esta noche Dios va a hablar a cada uno de nosotros. Amén. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. qué maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en oscuridad y conocí al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo, no cambia mi esperanza en Él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Sí, muchas gracias. Antes de invitar a pastor, vamos a ver video promocional de CLF Houston y CLF México. El de CLF México va a dar inicio del 28 al 31 de marzo y CLF Houston del 1 al 4 de abril. Adelante con el video, por favor. Celebremos juntos la Pascua. Misión Buenas Nuevas extiende una invitación al retiro latinoamericano con el pastor Ock Soo Park. Se llevará a cabo del 28 al 31 de marzo en la Universidad Justo Sierra, 100 Metros. Podrás disfrutar de las presentaciones del galardonado Coro y Orquesta Gracias. Para mayor información, contáctanos al teléfono o correo que aparece en pantalla. Ven y descubre la felicidad y el descanso en este retiro latinoamericano. Únete a este tiempo colmado de la palabra de Dios. Corazón se prepare para viajar. Amén. Vamos a invitar a pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, buenas noches. ¿Sí han visto ese video? Mira. Uka Houston markanpi maya México ukan apasirakini. Uka Houston uksaru chharañ munapxarakta jumanaka. Yaqhipa amukipxaraktapi. Ni puyripta sarañchapxtaxaya. Nipi arsuñ puyriptati. Jumanaka parlapxasma, gratisakirakiwa. Ukatpi iglesiax nukt'askarakipi. Jiwasanakax mistuñasawa, kunatixa kunjamti jaktan ukanakat yaqha jakaña. Jumanakax uka cuartomankasakipi, jumanakax jiwañ munapxarakta. Ukaruki jumanakax jiwapxarakisma. Ukat jiskt'aniwa, jumax kunawsti qhispiyatäta ukhaxa, kunjams jaktsasa. Na sapaki cuartoxan sasa. Negocioxampi. Na uka kukak na aljaskarakiyät, ukatak nax ukhamakiw jaktsasa. Na uka restaurantexan na atiendiskta ukanak sasa. Taqpacha aka na utachäsaki. Na 10 edificiopi nax utacharaktsasa. Ukham jumanakax parlapxät alaxpach markana. Nax doctorado sasa. Na doctoradonït uka, ukhamät sasa jumanaka arxayapxäta. Jumanaka, hermanonaka, iglesiax jiwasanakaruxa nukt'arakipi. Jumanakaruxa sarapxañamataki. Jani iglesiamp nax sarnaqkiristku, janipi walïkarakispati, jan ukwasti servicio umaskäs ukhamakipi tukuyarakirista. Kunasati jiwasax qhispiyataxtan ukhasti, Tatitu jiwasar churarakistuwa, jupan arup qhanañchañataki. Janipi amuyaskayät na aka Bolivia markar puriniña. Yaqhip janak saraskasaxa, yaqhip sarakini. Nara uñkatapxit juma extranjerota sasa. Jani uñt'kit aka. Juma uñt'atati Bolivia marka, na uñt'at sasa. Kawkhan. Kunasipni. Saypin. Umiraki, este, aka, Boliviankiti sasa. Taqpach uka. Uka Tatitun arup qhanañchasapi nanakax viajasipkarakta sapa tuqir. Jani na ukham amuykarakiyät sarnaqaña. Cha, masta uñjatarakiñanipi, payir ris qillqata. Jalja, 7, t'aqa 1-t 17-nkama. Chharmasti, uka culto oracionarakipi. Ratukirakipi nax taqinipi Tatitur mayipxarakiñäni. Ukat sapa mayni jumanakax aka nayraqatar misiones urapxarakim Tatitur. Aka, uka culto oracionarakipi, lunesat jiwasanakax qalltan, sapa armapi urasipkaraktan. Qharürkama. Ullarapxañäni, Reyes qillqatana. Eliseosti ukxarux sänwa: Ist'am, Tatitun arupa. Tatitusti akham siwa: Qharürusti aka pachpa urasanwa Samaria marka mantañana 7 kilo jak'u alasiñaxa utjani mä sapa qullqitakiki. Ukhamarak 15 kilo cebadasti mä sapa qullqitakirakikiwa alasiñax utjarakini sasa. Reyin yanapiripasti profetarux sänwa: Tatitu alaxpachata jist'arakaspati ukasa janiwa luraskaspati, kuntix jumax sisktaxa ukxa sasa. Ukampis Eliseox saskakïnwa: Juma pachpawa ukxa uñjäta, ukampisa janiwa ukxa manq'kätati sasa. Ukxa sansisti liprani usutanakawa pusi chachanakawa jupanakama parlasipxäna markaru mantaña punkuna akham sasa: Kuns lurasktan aka chiqana qunt'ata jiwaña suyäsinxa, markar mantañäni, mantañatakix amtasïñäni, jiwjakiñäni uka manqhana manq'at wali t'aqhisiñawa utjätapa, aka chiqpach qunt'ata qhiparañataki amtasiñänixa. Ukhamarakiw jiwkaraksnati, ukampis mäpitay sirionakan campamentoparu sarapxañäni. Janitix jiwaykistanixa jakaskakiñäni, ukampisa jiwayistanixa ukasti kunjamsa jiwarakiñäni sasa. Ukhamawa jupanakax arum sartasiwayäna, sarapxäna sirionakana campamentoparu, ukampis kunapachatix jak'achapxäna ukhasti amuyasipxänwa jan khitis utjkaspa ukham. Tatitu sirio ejercitoruxa ist'ayänwa nuwasiña carronaka, caballonaka, ukhama suynatapa mä ejercitosa sarkaspa ukhama siriona campamentoparu. Ukat jupanakaxa iskapawayxapxänwa reyinakaru akham egipcio rey jupanakaruwa, jupanakax jutpacha aka Israel reyix sasawa sarakïna. Ukata jupanakax arumthapiru sartasisina jaltawayxapxäna. Carpanakapa apanukusa, ukhamaraki caballopanaksa, asnopanaksa, taqi kunatix utjkän jupanakan uk apanukuwasina iskapawayxapxarakïna. Uka lipra usun jaqinakaxa campamento thiyan purisinxa mä carparuwa mantapxäna, ukatsti manq'aña, umaña, taqi kunarakiwa ukana qullqisa, qurisa, isi ukanakasa utjarakïna. Ukatsti sarasinxa imantanipxänwa, ukat kuntisti yäqa carparunki uka mantasinxa, ukatsti ukhamarakiwa yänaka apsusina imantaraki. Ukampis jupanakax parlasipxäna akham sasa: Janiw wali lurktanti jichhüruxa, suma yatiyäwi apasiñäni, ukatsti jiwasatixa qharürkama suyaskakiñäni ukaxa juchanïtanwa, uñist'ay aski palacioru sarasina yatiyaniñäni sasa. Ukatsti sarapxänwa marka uñjiri punkuru. Ukatsti sapxänwa: Sirio campamentonxa sarapxta, ukatsti janipuniwa khitirusa jikxatapkti, ni khitirusa parlir ist'apkarakti. Markaru mantaña punku uñjirinakasti ukspachawa palacionakaru jawsayapxäna, ukatsti reyix sartasinxa arumachi ukhawa oficialanakaru säna, amuyt'ayapxäna, kuntix sirionakax jiwasaru lurañ munkistu uka jupanakax yatiyapxäna manq'at t'aqhisitaxa, ukatsti campamentonxa mistusinxa pamparuwa imantasipxi. Amuyasina kunapachati markat mistunkañäni ukhawa jiwasaruxa katuntstani sasa. Ukampis maynir oficialasti sänwa: Khitaspan mä qawqha chachanaka, phisqa caballota, jupanakawa, jupanakaxa jak'achasini ukat jiwapxchinixa, ukaxa janiwa ukhamaxa jupanakata jakañapxa Ukampis sumankiti ni walikarakinisa mayni israelitanakax akham qhiparapxi uka siski ukhama. Ukhamaraki sarasinsti jupanakax jikxatapxänwa, ukat uka reyisti kunjämtixa Tatitun profetapx siskäna kipkakirakiwa pasaskarakïna. Jupasti jaqinaka ukat mistunkän ukanakapi taqatasina jupanakax jiwayxapxarakïna. Reyisti wali suma uñt'atän yanapiripaxa sänwa, jumaxa markan mantañxa punkxa uñjtati sasa, ukampis jaqinakax juparux punku tinkuyasina taqatawapxarakïna. Pastorax saraskarakïnpi, uka África, uka Ghana, uka presidentempi jikisiskarakïnpi pastor Ock Soo Park. Walja jaqinakarakipi ukan tantachasiskaraki. Ukham jupanakax uñchaskan kunjämti pastor Ock Soo Park jakaskan, jumanaka ukham kipchakañ munapta? Ni yaqhipa munapktatanicha. Juma ukham jakañ munta? Walja, qawqhatix wachtat naska ukaxa, ukham kunjämti jakt ukhampacha, qawqhapasay nasiska ukhampachpawa na jakirakix sasa. Na ukhamak jakarakix siwa. Janiw sixa yaqhipaxa. Janiw na ukham jakañ munkti sapxtaxaya. Pastorax sarakïna. Walja kutiwa, na pachpa jakañak munt sasa. Kunjämti jakkixa, jichhaxa ukhama. Pastorax uka clase seminarista ukanpi jupax saskarakïn, jupax testimonio churaskarakïna. Kunjämas jakiña, Tatitun arup qhanañchasa. Na akhamaw jiwañ munta. Na Tatitun arup qhanañchaskasaw jiwañ munta sasa. Jupax ukhamarakiw viajaska. Kunjäm Tatitu jupatak ist'araskarakïna. Ukhamarakiw. Kunawsti pandemia ukkhaxa, janipï nanaka yatipkayäti kunjämsa aka pandemia jiwasax, uka coronavirus kunjämsa pasaña. Janiw kunas uñjchitix. Uka taqip mayni traumatarak uñjasina. Ay, uka ususti, sasa ukham artastan janicha. Pastorax saskarakïnpi, uka coronavirus tuqi trabajin Tatitux sasa, jupax saskarakïna. Kunjämsa trabajin Tatituxa sasa. Aka Tatitun evangeliopasti sartaniw sasa. Na jiwasa amuytan. Janiw avanzkanti, jan ukax jiwaraniw sasa amuytan. Jani mistuñch puyrktanti. Uka hiladeran sapür manq'akas manq'asapi ukax q'aläxarakix manq'ax. Uka solterjamaki, khitis jupatak phayaspa. Uka pandemia horasasti walja jaqinakap jiwaraskaraki. Iglesianakas ist'arantxarakïnpi. Ukanwa. Janipï yatipkari kunjämsa jiwasax avanzañän ukxa. Ukatpï uka Coreat jupax jawsasinkarakïn. Uka taqi markanakar qhanañcha. Kunjämsa jiwasax qhanañcharakiñänix sasa, uk amuyapxarakïn. Uka payra uka kinkisum, uka pastorax sarakïn. Saskarakïn jupax. Jawsapxam ukar ukat televisionak jumax apapxam sapa carcelaru, ukatwa jumanaka ukan qhanañchapxam. Boliviani munkiti, kunatsan munki. Qullqitakichixay sasa. Ist'askasa pastorarusti. Yatïnpi. Pastor Antisatakañaniw jupax gastañ munkit sasa. Pastorax saraki. Na televisión apayni Boliviatak sas. Khitis katuqan uka. Mä televisión mä regalam sas, mä kamsasmas. Mä yuspagar pastor sasmaxa. Katuqaw sas. Katuqapxtwa. Gratisjamakipï. Salvacionakiw gratisa. Katuqtati sas, say katuqt sas, wa machaq televisión sas. Mayalam sas. Mayalam sas. Pastoraw pisaskarakïna. Ukat uka empresanakaruna jiskhisk sas. Walja televisión churanchin sas. Boliviar apayani si, sarakis sas. Wachta thawsan. Walja televisión katuqapta sas. Pus apaynim sarakiwa. Na yuspagara saskarakiyät. Na pusi televisión katuqta sas. Yuspagar pastor saska. Jani gratisakchitya. Umax katuqta pusimp alamsitupi. Walachasanaka alapxarakta. Uka ofrendasipkta, hermanonakunakampipi alasipkaraktana. Ukham ist'aski, uka predicanak jupar ist'ayataskaraki, uka televisor ukanakampi, jupanakax ist'asipkarakïn Tatitun arupa. Khitis mistuñ purkchita. Janipi jupanakar visitañs puripkarakiyäti. Marat jilarakipacha jupanaka ist'askarakïna. Coreano parlaraki, español misturaki, ukham hasta, ukhampi qalltaskarakiyätan. Mä idiomaki españolcha. Ukatwa qalltasipkarakiyäta. Chasti, ni phisqa mararaki sarasipkarakta. Uka convenionak gobiernompis lurasipkarakta. Uka llatun departamentpachaka Belén uksaruki mantasipkarakta. Uka kunati yaticht'añaki, uka educación intelectiski ukas jupanakar yatichatäskaraki. Ukatpi pastora, khitinakati carcelanki ukanakampipi trabajasirapkta. Jupanakay yatiqañ munapxarakipi kuntix tiwla. Uka manqhan iglesia utjaraki. Nanakaw ukan Tatitun arupi qhanañchasipkarakta. Carcelanaka kuns jupanakax necesitapxix. Jupanaka usutapxi ukat medicamento uka apayasiskarakipï. Uka hospitalanakasa ukhama. Uka muestranaka apanipxi. Wali uka mä montonpi. Hospitalat khitinaka trabajki ukanakapi walji yutinak apanipxi. Qawqhatsa uka hermano sinti. Hermanonakar jawsaskarak. Aka diabetes ukatakiwa, taqi kunatix maya mayatak qullaxa ukpi ukham jaljaskaraki. Ukat carcelanakar uk apayasipkarakta. Ukat uka campaña uka médico uka jupanakar vacunapxarakta ukham. Tatitu ukham ist'araraki. Na mäk'itak jumanakar arxañ munapxayasma ukat walachpi parlxarakta. Ukhamaraki chasti taqiniw ist'asipkaraki Tatitun arupa. Pando tuqi uksar Uka evangelista Adán uksarup mantaskarakixa. Ukat uka Trinidad markat mantasipkaraki. Uka Riberalta, Guayaramerín, uksa Tarijar, Potosí ukar mantasipkar, Oruro uksar, Santa Cruz uksaru, La Paz, walja, walja, suxta lugar ukharakipï utjaraki. Cochabamban jilpachax kimsaqallq lugar ukharakï utjaskaraki. Cha Rurrenabaca uksar mantasipkar, uka carcelets ukan. Na semifuncionariojamatxaya, taqi kuna uñt'arakta. Na armasirakta. Na uka akhama, ukhama, na uka yatxaraktpï. Uka carcelit uksan utjaraki. Uka Caranavi uksat saraskaraki. Evangelista David uka uksar saraskaraki. Taqpach aka departamento markan mantasipkaraktanxa. Tatitun arup qhanañchasa. Qalltata, janiw jupanak entiendkarakini. Uka walja kut saraskasa, Tatitun arup qhanañchaskasa, juk'at juk'atpï jupanakar arsxaraki. Janiw chaniyax nax salvot sasa. Uka iglesia Misión Buenas chiqpacha. Walja iglesianakipï mantapxi jupanakapï. Kawkïris waljama ukhama. Tatitut mayis uka siervo tuq mantasipkarakta. Pastor, na katuqtpï salvación sasa. Na alaxpach markankiris ukhamaw si. Carcelankaskis ina, ukat na wali, wali k'uchikirakipï. Jiwasanaka wali preocupatäxaraki. Jan jupanaka Tatitu yanapan sas jupana. Jupanaka cambiaxarakinpï. Ukat uka evangelista educador jupanakpï jawsasinipkaraki. Nan familiaxa anqankiwa. Na cárcel manq'anksxa, nax llakisiraktpï familiaxat sasa. Mä visit'asmati sasa. Uka evangelio jupanaka entiendiñapataksa. Nayrjama jupanakax kunjamarakiyasti. Ay, familiaxa kunjamani sasa. Akham Tatitun arup qhanañchaskasa, jupanakan chuymapan Tatitun arupakipï qhanañcharakixa. Akham tukuyxasasti. Jupanakaru uka graduación ukpï walja lugaranakanpï luraskaraktanxa. Jupanakana akham gobiernoranaka informapta. Akhama fundacionakipï ukham trabajirakixa. Yaqha mayna fundacionakaw sum parla. Na luraw, ak luraw sasa. Jani kuna resultados utjkit sasa. Uka parmantaskasa. Walja uka 50 uka profesoranakaraki utjaskaraki voluntarionaka. Khitit ist'ki uka teología ukan jupanaka qhanañchaskaraki. Janipï sum predicatix khitis. Tatitupï irnaqarakix uka profesoranak tuqi. Jupanaka katuqaskasa, jupanakan jakawipasti. Ukhamaraki uka pastor Chuy purisinkir aka 20 marzo uka purisinkarakini. Uka Santa Cruz, uka Palma Azul tuqin cárcel ukanpï wakisipki. Uka graduación ukpï wakiyaskarakixa. La Pazar purinini ukasti. Janis colegio wakiyapxara. Uka inauguracionpï luras wakiyasipki aka phaxsina. Aka La Paz markan. Uka autoridadna, uka jupanakar invitañän ukat. Uka pastor Chuy ukapi. Jupan Tatitun arup qhanañcharakini uka pastor Chuy uka. Amén, hermanos. Kamasapta sumanakax. Ukampi cárcel manqhan. Uka autoridad ukanak, jupanak ist'añapataki. Uka autoridadanaka. Aka taqpach markatak, Bolivia markataki, uka inauguración. Ukpi wakiyasipkarakta. Ukatsti, uka régimen penitenciario tuqi. Uka universidad ukpi uñt'asipkarakta. Walja universidadnak uka pasantía kun maysipkarakta. Uka jupanakar ukat carcelanakar mantaskas. Uka abril phaxsisti, uka mayo phaxs, uka pastor Pablo Shim uka purinirakini. Suxta urus mayo uka qallta taqpach Bolivia como que. Walja tuqir wakt'ayañarak uka pastorsa. Sapa mark mark jumax muytasma sas. Mä semana mä apst'asinismat. Mana juma 10 urukankiris saraki jupax. Ukampi amuyt'asipkara. Uka Santa Cruz, Cochabamba, La Paz, aka walja ururaki akana. Janijamaki jumanaka iyawsapktati, janit La Pazankapkta. Espianakina sutichakana. Walja ururaki jiwasanakax kusirun, Tatitun sirun pampa akankañäni. Para paskasa. Qhap iglesianak, lugaranak, uka Davol ukan, uka pastoranakar, jupanakar juntantaña. Ukanpi Tatitun arup qhanañchaskiri, uka doctorado, uka pastoran universidadan, Udawliski ukan, ukpi wakiyarakiñäni. Ukat jiwasanakaxa, uka Cristo TV uksa tuqitsa, uka transmitiskarakiñäni. Uka pastor uksapar ukan jupanaka qhanañchaskara. Kimsa maraxarakiwa. Na wasurjamaki qalltasktan. Janiw utjkit kuna sutir kunam kamacharakiñän sas. Cha kimsa marankxtan. Kimsa mara qhanañchaskaraktan uksa tuqi, uka canal tuqi. Purinin ukatsti, pastoraxa, kuns lurtan jiwasa. Kuns lurtanxa. Uka Cristo TV ukampi entrevistxay. Ukanwa, uka en vivo mistuskarakini. Taqpach uka expositorkunaka mistuskarakini. Jupanak ist'apxaraki, walja pastoranak ist'askaraki. Ukampi, juparas uka CELEF ukanak invitaskarakiñäni. Juman pastorama uksaparaxay sasa, sarakisxapxa. Na uñch'ukisktsixaya. Uka Cristo TV uk uñtaskarakta sasa. Juma uka fundadorama sumpi predict'arakix sasa. Jani, ya jupanakax yatxarakipi. Uka pastor uka Pablo Shim jupar entrevista luraskarakiñäni. Walja jaqinakarakipi uñt'askarakini. Kamsiska Cristo TV pastor jupa apanirakipi. Jupax transmitirakiniwa. Uka estudio pastoranki, pastor uksaparat uksatpi. Jupayax transmitiñ munxaraki. Juk'at juk'atwa. Uka pastoranak purisiñ. Kuns lurañ munaptxa. Radionitana. Kamsis jiwasan radiosaxa, kuna sutinis. Uka Jerusalén radio sataxaya. Jerusalén, uka satélite Tupac Katari ukham satawa. Venezuela, Argentina uksar, jani yatipkiti. Ukatwa transmitiskaraki. 24 horasarakipi qhanañchaskaraki. Pan uka radio tuqi jiwasanakax janipi españolatakikiti, aymara quechua uksatpi parlayaskaraki, traduc uksat pachpa uk transmitiskaraki. Juma Facebook mantaw kimsa idiomaraki mistuskix. Nanaka uk yatiptati kimsa idioma. Uka página web, uka Misión Bolivia ukanxa, radio uka 24 ura mistuskaraki. Uka satelitempi ichaxay. Ukat jumanak ist'apxasmaw. Página web AIVA Bolivia utjixaya, yatiptaxay. Ukat misturakinipi, uka radio mistuskarak. Ukamakpi mitsipkarakta. Uka seminarista Jorge ukapi. Jupat p'iqipat inas umu mistunxchin inas. Juparupi nukt'asipkarakta. Ukapi radio AIVA mistuskarakini. Mayor sábadosti. Uka hola AIVA uka mistuskarakini. Uka página web, uka AIVA tuqipi mistuskaraki, uka Bolivia. Programa AIVA, uka kunati testimonioki ukpi mistuskara, uka mistuskaraki. Ukatpi saskarak, hermano Jorge, jan ukham luramta sas. Kuns luran sas. Uka videonak kuntix lurki uka. Jani jupamkit. Jupa sonidoki mistpachi. Videompach mistum sas. Videompi misturakini, radio ukaraki mistuskani, uka AIVA uksas. Uksanpi, jiwasanakax Tatitunarup qhanañchaskas, ukampi, jiwasax qhanañchaskarakiñän, jumanaka ukhamaraki, uka hermano Jorge jumanakar invit'asipkarakïtam. Juma testimonio churapxa. Kamsapta jumanaka. Suma testimonionchi ukaxa, juparux invitataskarakini. Juk'at uka sala de grabación uk cambiasipkarakpi. Kuns lurasipki. Uka programaskarakipi jupax. Kunatix en vivo uka. Video mistuskaraki. Uka YouTube uka mistuskaraki. Taqikunapi uksankirasiskaraki. Kamsta sumax. Walixa sumaxaya. Kunsti juma iglesiar utjkät ukhaxa. Wali suma juma present'äwi jutamaña. Jan juma kuchinjam jutamti. Mä ura jumanakaxa invitatäpxarakiyäta. Juman testimonionak qhanañcht'añataki. Kuntixa jiwasanaka iglesian lurasktanxa. Ukatpi Tatitur yuspagarasipkta. Jiwasanakanipi pinsktanti kuns sumax. Kunjamtis Tatitu jiwasar churaskistuxa. Tatitu jiwasar kunjamtix guiaski ukham nukt'askarakistu. Taqpach uka Tupac Katari uksati. Uka Venezuela, Argentinkamasti, amuyapxamcha, jicharma, pusi mara, ukham mistusktan, pusi mara mistuskaraktan. Ukar mantaskarakipi, walja jaqinakaraki, ist'askaraki, Tatitun arupa. Aka Bolivian taqpach markanaka inas ist'xaraki. Jani yatkaraktanti, mä uruwa. Karana uka monte uksat. Uka kunsti evangelista Adán ukankan ukaxa. Jupa jawsananirakipi. Mä hermanowa. Karanawita. Ofrendañmani uka La Paz iglesiar sas. La Paz, uka ofrendañmani La Pazar sas. Na lunthat. Karanawit lunthatasksa amuyasirakiyät, kunjams jupa, uka hermanox munarakïna, kunat jan katuqañ munaptan. Juma katuqasma, janich katuqasma. Jani jumanaka wal parlapktati. Saptaxaya. Katuqapxätat, janich katuqapxä. Jumanaka katupxarakïtanich. Katuqarak. Rato khitanim sas. Aka necesitan sas. Jumax khitanim sas. Qawqha nisa sas. Ukat mä sobrero jutsaraki. Pay yungasan jaksipi uka hermano. Uka karanawi. Wali jayawsipi. Uka montin jakaraksiwa. Kunats jupa ofrenda uka La Pazar ofrendañ muni. Jupay uka montin radio ist'arakipi Jerusalén radio. Ukat taqpach iglesianak thaqharakina. Uka testigoch, mormonach, kunak jupax visitaskarak katuñata. Uka radiot ist'asasti, Jerusalén radio tuqiwa. Mayja ukaki arux sas. Jupa ist'xarakïnpi. Aka chiqpach evangeliox sas. Jupa ist'asasti, intintirakïn kunatix qhispi warmipax ukham. Wawapanakax pachparak. Ist'askasa wawapanaka, jupanaka katuqarakïnpi. Taqpach. Ist'asasti, jupa yuspagarañpi munarakïna. Ukhama, walja iglesia visitaska, ukat jikxataskaraki. Kawkhans jaki. Uka monte tuqin jakarak jupax. Uka iglesia Karanawa visitaskasa mara. Ay, ratuki uraparxarasxaraki. Ukat visitaska Karanawa tuqiru. Visitaskasasti. Uka evangelista Adán ukasti. Uka hermano parlaraki. Pastora purini sas. Mä hora. Horachaxay sas. Wali jayapi. Mä naristafitupi. Kawkhankanti ukhakam puripxaraktpi. Jani uta utjkiti. Khitir. Ukham aliq montaña animalkunakaki jakisas. Ni uta utjkiti. Ukatpi ukhanpi jakaraki. Ukhan, kunjams jupa ukhan ist'aspa Tatitun arupa. Ciudad ukhakïpachaw sas. Uka radio. Jupasti, jupax katuqaskarakïn salvación. Uka asunto uksana. Yaqha alrededor markanakan ukham ist'askarakïna. Pusi maraxaraki. Controlorasipkarakta uka ABC ukham. Yaqha mä programa IYF ukpi. Kunjamti jumanakar arxayt'ipxta mä ukham. Juk'ampi ist'asipkarakïna. Jupanaka uka educación uka ist'añ munapxi waljaya, uka yaticht'äwix munapxi jupanakax. Jani chuymamanakax explotañ munki, janiti, pachpakiskiti. Taqpach mä uk último kawkhatix ukhakamapï, aka Tatitun arupax purirakini. Uka guaraní uk traduciskarakini. Uka aymara, quechua, guaraní uksa. Uka régimen penitenciario, uka Crisostopi taqpach uksanakatpï yatichasiskarakini. Jiwasanaka akankasktan La Pazana. Taqpach kawkha rincón ukhakama purirakini aka evangeliox. Mä hermana Tarija jawsaskarakitän. Nax saludos. Nax radio Tarija nax ist'atasa sawpax. Uka internet Jerusalén radio nax ist'askarakta saskarakïnpi. Ukhama. Jiwasax ullararaktanpi Tatitun arupa aka payïr Reyes qillqatana. Jalja 7. Uk Eliseosti saskarakïnwa. Ist'apxam Tatitun arupa, Tatitusti akham siwa: Qharürusti aka pachpa urasawa Samaria markan mantañan 7 kilo jak'u alasiña utjani mä sapa qullqitaki sasa. Ukham, janipï jumanaka uk entiendipkätati, jantix uka jalja suxtir jumanaka ullarapxañamarakipï. Kamachaskänsa jupanaka, uka siriopanaka, jupanaka, uka Israel markar q'al jark'antarakïnxa. Walja uka sirionaka q'al jark'antän ukasti. Uka Samaria manqhansti. Jani mistuniñ puyripkiti ni mantaña. Uka manqhankaskasasti, taqikuna manq'apanakas tukusxarakïna. Uka pachpa. Aka warminaka kuns luraskara. Wawapanak manq'antaskarakïn jupanakax, kunti jupanakax wawachaskän ukanaka. Jani manq'a utjkänti uka markana. Kunatix uka excremento paloman utji uka aljatarakïnpi. Kuns aljapxix. Uka excremento palomaki uka aljapxarakïna. Jumanaka uka alapxasmati. Juma uka aljasmati. Alasmati. Alapxasmati. Jani manq'atawtapktam ukatpi. Aka jupanaka yachakarpi alapxarakïna. Ukatpi uka paqallqun kamsasas saskaraki. Jumanaka manq'apxätaw jilas, mä negociätaw siw. Wali barata. Kuna jan taqi kun walt'äwinak, ni kunasiti. Paqallqun kamsisa. Mä juk'a qullqimpiki taqi kun althapït sas, Tatitun arupaw kamsi. Jumanaka entiendipxasmati? Tatitun arupapï ukax. Tatituwa churañ munstuwa manq'aña, jakaña, aka Israel markaru. Kunasti jupax Tatitu arup churkänxa, kimsïrin kamsaskis. Ullarapxañäni, katupxtati. Katupxtat kimsïri. Ullarañäni, ukañkamasti leprampi usuntata pusi chachanakawa jupanakama parlasipxäna markaru mantaña punkuna akham sasa: Kunsa lurasktan aka chiqana qunt'ata jiwaña suyasinxa. Khitis ukar aka kimsïrin mistu, uka pusi lepros jaqi mistu. Jani jupanakax kuns puyrkat luraña. Jupanakan janipi manq'añ utjkän. Jupanaka uka markaru punkur purisipkari. Jani uka ley tuqin utjänpi janipi jupanakax ukar puripxañapäkit ni mantapxañapäkis. Uka akham chacha tapanta wali, akham jani walikti sas mantañ. Na leprosot sas allkhamaxaya. Ukar puriskasasti uka markaru. Jani khitis utjkänti. Tatitu. Jupa uka pusi lepros tuqirakiw Tatituxa. Uka leprosonak janipi, uka leprosonak tuqiw Tatitux irnaqaskarakïna. Jani amuykarakïna. Akan suyaskasasti, jiwañäniw. Samariar mantañäni, jiwarakiñäni. Uka campamento sirio, ukar sarañäni, uka waliskchini sas. Jakañ churistanixa akaskañäni, jiwañistan jiwarakiñäni sas. Uka chuymampi jupanakax sararakïna. Uka chuymampi saraskasasti, kamspachas jupanakax. Kawkharus saraskix. Uka enemigonakar. Jupanakax saraskasa, kuns jupanaka imaginaski. Jupanaka manq'a churistanixa. Pä plato. Comandón chicharrón uk churistan sasa, jupanaka amuyaskarak. Aka manq'aña sipkarakipi. Yaqha pensamiento utjarakiwa. Uka espadampi inas jiwaystani sasa. Uka Israel sasa. Ukham inas jiwchiñän sasa jupanaka. Janipi jupanaka yatkiti kunjamäkaniti ukham. Manq'a utjani manq'añäni. Jiwañäni jiwarakiñän sasa. Jupanaka ukham amuyaskarakïna. Ni kunas utjkitix. Jani jupanaka yatkiti. Jupanaka sarapxkipi. Kunjamänisa. Fracasañänicha. Uka puriskasasti uka campamento sirio. Jani khitis utjkänti. Tatitupi irnaqarakïna. Tatituwa qhispiyarakïna. Uka pusi leprosor chachanaka. Puriskasa uka kuns uñjän jupanakaxa. Jani khitisa utjkänti, manq'aki utjäna. Kuns lurapxi jupanaka, kuns lurapxix. Tatitun arup ullaraskasasti kamsisa. Kunawsatix uka leprosonaka purkän uka punkuru, mantapxarakïnpi mä carparu. Jupanaka manq'apxäna, umapxarakïna, qullqinak, isinak jupanakaxa imantapxarakïna. Imantapxarakïnwa. Kunats jupanaka kutt'anïna, wastatpi, way manq'apxarakïna, umapxarakïna, qullqicha, quricha jupanakaxa apsupxarakïna. Kuns jupanaka jakasipki. Jupanaka kunjamas jakasipki. Jupanaka manq'at awtjatapxiti, nayraqat karpar mantapkunasa, manq'apxi. Uka mondongo chicharrón ukxay manq'apxixa. Jupanaka umapxarakiwa. Ukatsti kunsa umapxi. Kunsa katupxi. Uka walja qullqinakpi apthapipxaraki. Dolaranakachi. Ukat jupanakaxa kawkharus sarapxänxa. Uka kunati caja fuerteski uksaru, ukaru, kunsa, ukaru uchapxäna. Ukarupi imantapxarakïnxa. Ukatsti wachtata kipkaki. Wachtatwa. Jupa ukhaki manq'asipchixa. Uka mondongo chicharrón saxta uka manq'apxänxa janicha. Charkun manq'apxäna. Nipi wachtata jupan puraka phuqhaskarakïna. Jupanakan utjipi, janipi jupanaka juk'amp juk'ampi manq'añ munapxaraki. Ukhamaxaya. Ukatsti kamsis tunkiri, llätunkirin. Ukampis jupanakamawa parlasipxäna akham sasa: Janiwa lurktanti jichhürux suma yatiyäwi apañasawa wakt'istu. Ukampis jiwasax amukt'astanwa. Jiwasatixa, janiw jiwasax wal lurktanti, chicharrón manq'aski, jupanaka phuqhatapxi. Jupa mantapxarak, misupxarak, jupa manq'asik, manq'asik, kamsasipkisa, janiw walïkiti, wal lurktanti sasa. Kunsan lurktan. Manq'atan, umtan, uka suma isinaka, janiw ak wal lurktan sasa. Maya. Tatitu churistu jiwasaru. Jiwasa pusi leproso, jan wali jaqinaka. Jiwas, jani khitis jiwas, jiwas chiñanis, jani khitis amtkstaspat. Uka jaqirakïtanpi, ukpi. Tatitu jiwasaru qhispiyarakstu, khuyapt'ayarakstu. Jupanaka kunsa luri, jupanaka manq'akipi manq'aski. Jupanakaxa janipi juk'amp juk'amp manq'askasas, jupanakatak janipi sientikarakiti. Uka qullqinak imantañän sas. Tatitu jupar mayn kuns churän Tatitu. Jupanakan chuymap ch'axtayarakïna. Jumax jiwañamänwa. Jumax jiwañamänwa. Manq'ata. Jumax jani wali jaqïktati. Tatitu jumar qhispiytam. Tatitu churtam uka qhispiyañ. Tatituwa ak jumar churtam. Jani manq'amp palktamti. Isimas, umamas, qullqimas. Janiw kunas palktamti. Jumasti, jiwtat manq'ata. Manq'at jiwtati. Juma p'inqastati, janiti isitäkta. Janiw khitis, khitir palkis. Jupana juk'amp juk'ampi munarakix. Maynix Tatitu churaskaraki. Jani walïktan. Kunasan walïktan? Jani walïktanti. Kunatsan walïktan? Kuns lurasktan? Manq'askas, umaskas. Ukhamakäsktan. Jupanakpacha aruskipxarakïna. Jiwasanak jiwañasänwa. Jan wali jaqiyätanwa. Kunjamätanti nayra jichhampisti, amén, hermanos, jichhapi suma sarnaqañankaraktanxa. Jupanakkam parlaskasis, kamsis, jupanak kamsixaya. Janiw wal lurktanti jichhüruxa suma yatiyäwiw apañasawa wakt'istu, ukampis jiwasax amukt'tanwa. Ukham jupanakaru parlxayarakïn chuymapar. Tatitu taqikun jiwasar churstu, suma jakäwi. Kun jiwasa lurasktana, amukisktanwa. Amukt'atanwa jiwasanakax. Kunatix willjtanki ukhara, jiwasatix amukt'añan, jiwasar purinstaniwa, jan walt'äwi. Kunati taqi kunanïtan uk Tatituy churarakstu. Jupanakaxa sapxarakïnwa. Jiwasasti qharürkama suyaskañäni, ukkhaxa juchanïtwa uñt'istani. Askiwa palaciorus sarasina yatiyaniñasaxa sasa. Uka manq'aña, imaña, isisiña, kunjam jakañ muntan ukham. Uk apanukusasti, sarañäni, kuns lurañäni. Kuns lurtanxa, churaña. Kuns churañasax. Kunasa uka suma, kunasa suma Tatitun yatiyäwi suma apaña. Uka siri ukan manq'añ taqi kun churistu sasa. Uka Samari markar purisa. Art'apxän jupanakax. Kunsasas art'apxänxa, ukatsti sarasinxa marka uñjarinakaparuwa jawsapxäna, ukatsti sapxänwa. Jupanaka kuns luraskänxa, art'apxänpi. Kamsasas jupanaka art'apxän. Sirionakan campamentonaparuwa sarapxta, ukatsti janipuniw khitirusa jikxatapkti, ni khitirusa parlasiri ist'apkarakti. Ukansti caballonaka, asnonaka chint'atakiwa, ukanakas kipka, ukhamaraki carpaxa kunjamati uñtasipkäna, ukhamarakiwa ukankaskatayna sasa. Kun jupanakar irnaqsiskan, kuntix Tatit jupanak tuq irnaqaskana uka, manq'ayi, umayi. Jupanaka ukakpi arsusipkarakin, ukat kamsapxis ukatxa, kuns lurapxi, kuns lurapxi ukat. Ukaki lurapxi. Jupanakaxa arsupxakiwa. Tatitu kuntix churki ukaki, uka manq'a, umaña, jakaña. Kunas pasaskan, kunti jupanaka, uka Samar marka. Jupanakama ch'axwarapxarakipi uka Samar markan. Ukma rin Israel lin sas. Samaria, uka Israel, uk pusi leproso arnaqasiski. Campamento sirio, jani khitis utjkiti. Uka asnuch caballo, ukakiw utjaskarak sasa. Ukat rey Samaria kamsis. Nax declaraw saraki. Uka sirios. Jani iskapkiti. Uka, jupanaka imantasipx. Mistupxä ukat mantas. Jupanaka, ukatpi, uka markarupi jupanakax atakapxän sasa. Ni ukax k'ariw sasa. Mayniq saraki. Taqipan aka jiwarxtan sasa. Khitis yati. Uka campamenton manq'a utji, kuns lurañ. Jupanakama parlapxarakïna. Uka caballonak apayaña, uk uñjañ, uka phisqa chach khitarakïna. Jupanakaxsa. Manq'a utjitanich utji, utjiw manq'a. Taqpachan sarapxän. Uka reypach. Uka Samari markan sarapxän. Manq'apxän. Kuns katuqapxänxa. Jakaña. Jakaña qhatapxaraki. Aka pusi lepros chacha kipkaraki. Tatitu jawsaraki. Khitis jawsixa. Khititix jan sirki ukanak. Janjamakiw jumanaka acuerdopktat ukampi. Juma inas amuyast sabiot sas, inteligente sista inas. Uka cositanakarut jawsi. Kunjam sakan. Ni khitis uñt'karakiti. Uka anu jiwatjamakirakipi. Jani jumanaka acuerdopkasmachitati. Khitinakatakanki. Janiw kunaniktansa. Tatitu jawsi, khitinakar kunawit churistu, aka Tatitun suma jakäwipa. Aywasa inas jan walt'añanisa. Mä jiwapxät ukhasti, janich jiwañ munkaraktaxa. Jiwatat janich jiwata. Mä animañ munktat jiwatapi. Taqin jiwañani. Kawkharus sarata jiwasax. Kawkharus sarata. Tatitun markaparus sarata. Kunat suma sufrta. Kuna jiwasan fracasosa. Alaxpach markar. Janich intintipkta. Fracasat kawsat, alaxpacharu saratata. Tatitu churistu. Uka pusi leproso chachjama. Jupanakaru churarakïn. Janiw waliktan jiwasa. Kuntï jiwasa lurktan uka. Churañäni suma arunaka. Kuntix Tatitu jiwasamp lurki uka. Jupanakaw ukas lurkiti. Jupanaka art'akipi. Kunjamti Tatitu churkäna ukhama. Jumanakar qhispiyapxtam Tatituxa. Jakañ churapxtamti. Ukipkaraki. Jiwasati amukt'añäni. Uka pusi leprosjama. Ukhama jakapxarakiti. Kunas kaypxatam. Maldicionaxaya. Ukhama hermanaka. Kunastix jan uka sensibilidad purinki uka. Kuns lurañäni. Art'apxañäni. Lakist'arañäni. Tatitukiw wasataktra. Kunjams Jesucristo jiwi. Uka Tatitun suma arupanak churistu. Janiw ukat kuns churxarakstuti. Khitis ukat trabajax. Evangelio. Ukhamat discutisipkara. Janista bautisas. Kunjamas Pascuax, jani manq'a utjkiti sas. Ukhampi Tatitu trabajarakini, uñjatarakiñäni. Corintios qillqata nayrïri. Chiqapuniskiwa kunti sapki manq'ax purakatakiwa, purakasti manq'atarakiwa sasaxa, ukampis Diosax paypachwa tukjani, janiw janchix wachuqa juchatakïkiti, jan ukasti Tatitutakiwa, Tatitusti janchitakirakiwa. Yaqha warmi yaqhamp sarnaqku adulterioxaya, ukpi parlaskarakix Tatitun. Kunasatix jiwasax qhispiyatätan ukaxa, katuqtan jiwasapi, jiwasanakaxa noviarakïtanpi. Tatitun warmiparakïtan novia. Mä novionïtati, Jesusaxaya. Jiwasax noviapätanpi. Jiwasax chachaniskasa, ukapan ukasasti, kawkhansaki. Yaqha cosasnakpi jiwasax munaraktana. Napi kunati mundonki uka munaraktan. Ukwa, kunati fornicación uka. Chiqapuniskiwa kunti sapki manq'añ purakatakiwa, manq'añax purakatakiwa. Purakasti manq'añataki sasaxa, ukampis Diosaxa paypachwa tukjani, janiwa janchix wachuqa juchatakïkiti, jan ukasti Tatitutakiwa. Tatitusti janchitakirakiwa. Jiwasaxa, jupaw Tatitupi, akhakamaw jiwasaxa ullararakiñäni Tatitun arupa. Janir Tatitur mä oración lurkasa. Uka video pastor Oxopar uraskan uk ist'arakiñäni. Uk ist'askasasti. Jiwasa urapxarakiñäni. Ukhamaxay hermano, walikixaya. Uñjañäniwa. Amtapxa, imapxarakim chuymamanakaru. Jiwasanakasti katuqaraktanwa aka Tatitun suma arupanak, ukat jiwasax qhanañcharaktan aka Tatitun arupa, ukat uka misionerak khitisasa aka taqpach markanakaru. Nax Tatituru wal yuspagarta. Nax wal yuspagarta Tatituru. Aka matrimonio jupanaka khitat Tatitu khiti aka Bolivia markaru ukaru. Tatitu, chharmasti, jumax churapxitaya, munasiñama, uka ura q'alañataki, aka iglesia La Paz uksataki, walja jaqinak salvasiñapataki, sutimasti yupaychatarakïpan. Tatitu, jumanakamp hermanonak Bolivia, jumanakampïpan, jupa yanapapxarakïtam, taqpach Bolivia markaru, uka Tatitusti yupaychatarakïpan, aka markana. Nax yuspagartu, jiwasax jakayätan juchana. Tatitu jiwasanakaruxa qhanañcharakistu suma arupanaka. Taqpach aka markanakar qhanañchañataki. Aka walja misioneronak sartpan aka Bolivia markan, ukat jupanakax uka markanakar jak'anakan utjkiwanakar qhanañchañapataki Tatitun arupanaka. Ukhamaraki Tatitun munasiñapa aka hermano bolivianonakamp jupampïpan uka ura q'alañataki. Yuspagara. Tatitun wawapan sutip Jesús ukaru yupaychañäni. Amén. Ukhamarakiwa Tatitun siervopat katuqañ chuymapa jiwasa urañäni. Taqikunapï nax oración luraxa, ukat sapa maynirakipi urapxarakini. Ukat tukuyarakiñäni. Tatitu, jumaruwa aka arum ist'apxta, aruma. Ukatwa kunjämtix Tatitu chuymama ukhama. Nanakasti jakasipkarakta, inas juchan jakasipkti, janiw wali jaqïpkti, janiw yatïpkti, ukham jakaskayäta. Na kunjämtix munkt uk luraskarakiyäta, jiwañ tuqiru saraskatäta. Ukat jumax nanakaru chimpusipxista, ukat jumax qhispiyasipxista, khuyapt'ayasipxista, Tatitu. Taqpach aka mundunu walja jaqinakawa, jupanakax juchan jakäpxi. Tatit Jesucristo jiwawayi juchanakas layku. Ukhan sum intintisawa, ukham jakasipki uka juchana. Ukat yuspagarapxsma Tatitu, janiw wali jaqïpkti, wali malakaräpxtwa. Uka pusi leprosos chachjama, uka jupanaka katuqan juman ch'ikikankañama. Jumax wiñay jakañ churta. Ukham nanakar churapxarakistakïpkarak, Tatitu. Juman arumanak qhanañchañataki. Nanaka lakax ist'arañataki. Nanaka suma arum qhanañchañataki, kunti jumanaka churapxista, Tatitu. Manq'aña, umaña, isichi, qurichi, qullqichi. Taqi kun churapxista. Ukhamaraki nanakpach khitis ukpar faltaskaraki. Tatitu, jumaw churapxista. Jichhasti ukhamaraki nanaka jakañ munapxaraktwa. Nanakax arnaqasisa kunjamti jumax churapkista. Kunjamti jumax, Tatitu Jesucristo, wawam khithanta. Nanakar qhispiyiri, Tatitu. Jichhaxa uka ciudad La Paz alañ munapxaraktpi uraqi. Kawkhantix jach'aki uraqi. Juma uñt'ayapxista. Uka Posiliprosjama. Janiw inas kuna walïpsti. Uka campesino jupanakax amuyaskasa. Jiwchiñäni sasa. Kipkarakiw nanakkama. Alsnati, janich alksna sasa. Inas fracasna sasa. Ukhamarakiw nanakax pachasipta. Tatitu, sarapxawa. Jumampi, aka arumanakampi. Jumarum necesitapxsma. Janiw ukan vida utjkiti, juk'akiwa. Janiw mantkit waljani. Jumax churapxitataw, Tatitu. Aka arumanak qhanañchañataki. Aka taqpach jaqinakar qhanañchañataki. Kunjamti uka samar manq'an wali inteligente jaqinak, abogadonak, doctoranakach. Uka nobles, uka reyes, uka samar, ukasa. Uka Posilipros tuqi jupanaka ist'apxarakïnwa. Ukat katuqapxarakïna jakaña. Ukhama nanakar qhanañchapxarakis, Tatitu, kipkaraki. Juma nanakan lakaxak ist'ayañ munapxta, Tatitu. Kuntix juman suma arum qhanañchañataki, Tatitu, juma irnaqam. Ukham sasa mayisipxsma, kuntix necesitapkta, Tatitu, yanapt'apxitaya, khuyapt'ayasipxitay, Tatitu. Mayisipxsmawa, qullan wawam tuqi Jesucristo. Amén. Hermanonak, jumanaka khitirisa, urir mistunipxasma voluntariamente.